Ya, kalem, tenang, jangan ini. Kameramen saya sudah gak mulai takut. Kok Ciung Wanarang sampai ke sini? Ini pusaka Ciung Wanarang ya. La haula wala quwata illa billahil. Assalamualaikum para pemirsa Mister Tio yang sering menonton channel kami. Malam ini saya cuman berdua bersama tim kamera saya. Yang satunya sekarang sudah tidak aktif lagi karena masalah kekeluargaan mereka. Jadi sekarang saya berdua. Dan sekarang kami berada di atas bukit. Yang di bawah ini kebun warga, cuma jauh sekitar 100 meter dari kebun warga. Kita berada di atas bukit. Dan di sini kami tidak tahu ada apa. Jadi kami ingin cari tahu di sini malam ini. Mudahan kita dapat suatu fenomena-fenomena yang asik dah pokoknya. Insya Allah kita akan menemukan suatu fenomena-fenomena yang di luar nalar kita gitu. Apakah dari bangsa goib? Jadi kita tunggu aja nanti, karena kita akan melanjut ke atas. Oke, siap? Nah, di sini permisa, suasana mistiknya sangat berbeda gitu. Saya merasakan satu mistik di pohon ini. Astagfirullahaladzim. Mudahan bisa mendengar ya. Barusan tadi itu ketika saya menyebut satu fenomena mistik, sudah ada sambutan di sebelah dengan suara. Terus semakin naik, semakin mendaki. Kalau dilihat di sini masih ada sosok kalong wewe, mayoritasnya ya. Ini kalong wewe di sini. Oh, di sini begitu. Ya, sini kalong wewe. Mengapa gitu banyak kolong wewe? Entah karena ini banyak Pohon bambu. hutan bambu. Oh, iya. Hutan bambu. Karena di sini kiri kanan saya ini hutan bambu. Jadi masih dominasi kalong wewe. Itu ya, responnya kita ke sini gimana, Ben nih? Ya, mereka belum ada untuk merespon kita. Cuman mereka heran kenapa kita sampai naik yang terlalu jauh pada malam jam 1 lagi nih, dini hari. Tapi kayak batu nisan atau apa itu? Ini ada bekas kuburan. Ini Ya. Jadi ini ada korin di sini juga. Tadi tidak ada, sekarang ada korin. Berarti kalau ada korin ini kuburan, cuman tidak diketahui warga ya. Ini kayak batu nisan ini ya. Hanya dipatok. Tapi ini bukan disebut batu nisan, tapi di sini ada korin, tapi asalnya saya belum tahu ya pemirsa. Maka saya juga rada bingung di sini. Kalau sudah pocong biasa itu ada tempat kuburan. Kalau sudah ada pocong, ini sudah ada pocong, jadi tidak ada kelihatan nih ada pocong ini. Oh,
Di sini pernah didudukin seorang petapa dari bangsa nenek moyang bangsa suku Jawa Barat. Dia pernah tapa juga, duduk pernah di sini nih. Nah, di sini. Iya kayak Jadi dia, sedangkan ini bentuknya kerucut segitiga. Tuh. Seperti kerucut segitiga bermuda. Dari sini ambil. Nih. Ini tarik. Ya, di sini tempat duduk. ya, Itu. ada yang pernah tapa di sini. Tapi bangsa nenek moyang suku Jawa Barat, Karuhun, dia pernah tapa di sini. Ini tempatnya. Maka dia model segitiga. Tapi sekarang masih sering kesini atau gimana tuh, Beh? Sekarang dia enggak, cuman hawa dia karena dia sakti terasa di sini. Rasanya gitu. Ya, Mengapa dia bertapa gitu di area gini, Beh? karena di sini tempat yang paling lengit dulunya. Jadi jarang orang kesini. Ya, jarang orang kesini. Dia tapa di sini karena di sini masih sangat hutan. Jadi dia inilah maka spesial itu. Model kayak segitiga. Seperti segitiga bermuda tuh di mana tempatnya bangsa-bangsa jin. Dari situ lah dia tapa. Respon di bawah kita ini. Ya, di bawah tadi. Nah, jadi mitosnya di sini yang kelihatan tadi sudah ada pertama nyambut itu bangsa makhluk gaib seperti kalong wewe, pocong, udah hanya 2 yang kelihatan. Yang baru kelihatan. Ya, yang lain belum. Ini ada pohon tumbang, apa ditebang apa tumbang, ini saya juga nggak tahu. Ada suara, seperti ada suara. Udah kedengeran sama saya juga. Mudahan suara itu ketangkap di kamera kita ya. Suara dari siapa tadi itu? Iya, suara dari makhluk-makhluk yang di sini. Yang kesini gitu ya. Cuman dia tidak menunjukkan identitas, cuma melalui suara. Jadi membuktikan bahwa dia itu ada gitu. Ya, membuktikan bahwa di tempat ini dia ada gitu. Kalem, tenang, jangan ini. Kameramen saya sudah gak mulai takut. Kalem, tenang. Itu suaranya sangat jauh. Mudahan ketangkap ya pemirsa suara tadi. Ya, di belakang saya di daerah sini sekarang banyak batu-batu. Ya, karena daerah sini memang pohon-pohon besar. Ini tumbangnya. Nah, ini pohon-pohon besar pemirsa. Kameramen saya mulai agak sedikit takut pemirsa, karena kami cuma berdua di tempat hutan begini. Ini ada sawah terus. Kaget saya pemirsa, ada burung. Ya. Kalau saya tukang burung, udah saya dapat itu.
Nah, di pohon ini ada yang mau berinteraksi. Yang di depan kita ini, Ya, yang gede. yang besar. Ini ada sosok besar tinggi ya, termasuk genderuwo ya. Ini ada genderuwo bisa yang ada di depan saya ini. Nah, ini sosok genderuwo. Saya coba interaksi dulu. Bismillahirrahmanirrahim. Syirullah Zatullah Sifatullah. Assalamualaikum ya khaddamul khaddam, ya khaddamul jin, ya khaddamul gaib. Astagfirullahaladzim. Merespon pemirsa. Ada suara responan. Hujud kalau mau hujud. Jangan hanya suara. Sirullah, jatullah, sifatullah, hujjatullah, padat. Yang di depan ini juga kaget ini mendengar ini ada suara. Pas depan saya dia kaget. Makhluk juga bisa kaget, bisa. Jadi bukan manusia aja yang kaget, makhluk juga bisa kaget. Untung nggak benjol ya. Ada. Apa kamera kita ngeblur? Pas ke pohonnya agak blur ya. Ya. Kata kameramen saya juga blur, katanya di pohon. Di pohon ini dia tempatnya ini. Coba saya interaksi dulu pemirsa. La haula wala quwata illa billahi al-azim. Wah. Kaf ya hain sad ha mim ain sin. La haula wala quwata illa billahil azim. Saya coba buat mentalisasi karena di depan pohon besar ini ada sosok genderuwo. Dan juga tadi ada satu ketangkapan fenomena suara. Cuman dia belum mau menunjukkan, cuman suara-suara yang dia tunjukin. Mudah nanti kita mendapatkan suatu fenomena lagi. Saya akan ke kameramen saya dulu karena dia katanya sudah agak merasa kurang enak, bisa kedengar suara. Kita skip dulu, coba skip. Ada ini. Insyaallah. Apa itu pemirsa? Ada goyangan itu pemirsa. Sirullah, jatullah. Coba tunjukin identitas. Kalau memang kamu ada di situ, coba saya minta digoyang. Mudah kena kamera. Situ ada makhluk. Kita mundur dulu. Saya akan mundur dulu pemirsa. Badan saya juga nggak enak ini. Mudahan pemirsa mendengar tadi ada satu teriakan. Terus pohon ada getaran. Itu jelas sekali itu tuh. Goyangannya itu. Coba saya ingin tahu pemirsa. Saya akan ke atas untuk tadi yang ada goyangan itu.
Allahu Akbar. Allahu Akbar. Beh, nggak apa-apa. Allah. Kalem. Biasa. Kalem. Ada sedikit benturan. Ha? Di sini tadi ada seperti ada suara dan pohon ini yang perasaan tadi Ya. kameramen saya tadi bilang pohon ini. Atas. Oh, ini tempatnya Ya, nggak pohon di- ini tadi yang goyang ini pohon singkong ya. Terus saya tempat jatuh seperti ada dorongan. Dan ini tempatnya ini nggak dibabat nih. Ya ini Ya. sangat begini Insya. Dan aura dia juga masih seperti di sini gitu. Saya juga merinding kan. Sampai aduh. Apalagi saya cuma berdua, kalau kemarin kami bertiga, tapi karena yang satu dia sudah tidak ikut kita lagi, nggak, karena masalah keluarga. Kalau dia keluar malam kali bagaimana, dia sudah punya anak istri, jadi terpaksa kami kembali seperti dulu berdua. Apa ini ada tempat ini Beh? Nggak dibabat, ini ada gangguan apa nih? Dia gangguan makhluk yang tadi nih, yang merespon kita. Jadi dia berkeliaran di area sini. Iya, dia masih berada di area sini. Itu ya seperti sosok-sosok kayak makhluk-makhluk iseng gitu. Dari Gundurwo. Ini udah kayak Di sini masih. udah kayak hutan. Di hutan. Coba kita ini ada jalan, coba kita papai dulu kemana tembusnya. Oh, ini sudah kebun warga. Ini masih lalang Udah. yang sangat tinggi. Masya Allah, la haula wala quwata illa billah. Astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim. Banyak banget pemirsa. Astagfirullahaladzim. Kenapa Beh itu? Harus saya juga ada kedengaran suara tuh. Jangan terlalu jauh Ya. kamunya. Saya dengan kamera saya ini tidak bisa terlalu jauh karena dia masih Ngeliling kita. permula, dia kasihan. Ya makhluk gaib, tunjukkan identitas. Tunjukin identitas. Ada suara tadi. Ya mudah-mudahan. Dia tunjukin identitas. Itu makhluk seperti apa tuh Beh? Ini bersuara gitu. Monyet. Monyet. Ya. Jadi yang mengganggu tadi itu monyet itu. Cuman bukan monyet dari kalangan ini, monyet siluman. Ya, itu suara monyet. Men ini anaknya kecil. Jadi biasa kalau ada anaknya pasti ada Induknya juga. induknya, biangnya nih. Dia kesini mau apa gitu Beh? Mau liatin kita atau Dia gimana? melihat kita dia. Iseng ya gitu. Melihat nih, maka ini tidak dikerjain bisa. Rumputannya tidak dikerjain, tinggi benar. Tuh. Kalau di sebelah itu ada kebun, itu bagus sekali, tapi di sebelah sini enggak. Karena benturan dengan pohon yang ini, yang ada tempat ini. Nah, Itu sama nih. rumah kayak Nih. rumahnya atau gimana tuh Beh? Nah, pohon yang ini
Dia ngebilang ke orang tuanya bisa bahwa ada penyusup seperti saya. Penyusup gitu, Kita dianggapnya penyusup. mau ke rumahnya gitu. Awas, hati-hati, jalannya susah tuh. Jangan ambil jalan sembarangan. Sebelah sini, nih, Beh. Nah. Itu monyetnya seperti monyet biasa atau gimana tuh, Beh? Monyet kayak itu, kayak monyet biasa yang apa? Yang suka dipakai Pikir orang monyet. ngamen. Oh, bentuknya kayak gitu ya? Dia kayak buruk. A'udzu bikalimatillahi tammati min syarri ma khalaq wa dzara wa bara wa min syarri ma yanzilu minas samai wa min syarri ma ya'rudu fiha wa min syarri fitanil laili wan nahar wa min syarri kulli tariqin bi khairin ya rahman. Coba masuk aja sini. Pohon ini pohon jarak ini di atas monyet. Tapi monyet ini bisa menyesatkan orang. Jadi maksud menyesatkan orang itu gimana tuh, Beh? Jadi dia bisa menyesatkan orang menjadi musyrik. Oh, jadi percayaan kepada dia kalau mau apa-apa orang Ya, dia bisa mewujudkan. mengabulkan gitu. Dia bilang bisa mewujudkan gitu. Contohnya seperti apa gitu? Orang mau apa gitu? Ya contohnya orang mau ngambil jalan samping. Oh, Cuman harus wanita, tidak bisa laki. kenapa? Karena dia nanti bersetubuh dengan wanita itu. Setelah dia bersetubuh, wanita itu dikasih kaya. Jadi dia bersetubuh, kawin. Dia jasanya manusia, tapi ketika dia nanti itu dia monyet. Tapi ngawinin. Jadi dia kalau laki kesini dia nggak bisa, khusus perempuan. Oh, khusus itu. Ini pemirsa, ini tempat tinggalnya nih, tempat tinggal di pohon ini ada sebangsa monyet yang menguasai. Tapi monyetnya itu kalau kita selalu dilihat besar, tinggi gitu. Kalau orang hanya melihat sekejap gitu ya kayak genderuwo, tapi bukan genderuwo, ini monyet ini. Ini pohonnya ya. Ya, ini pohon ini sama dengan pohon yang itu. Mana? Pohon yang mana, Beh? Itu. Nah, ini. Nah, ini. Ya, Jadi ini berkaitan gitu atau ya gimana, Beh? berkaitan. Dia satu nih. Masih satu rumah atau gimana? Dia ibaratnya? masih satu dia juga, dia juga. Jadi kalau istilahnya tempat dia dari sini ke situ dia main. Jadi sini tempat dia misalnya. Misalnya, Beh, contoh kalau ada laki-laki ya, orang laki-laki mau ke sini itu gimana? Dia nggak diladeni sama dia. Ditolak atau gitu? Nggak ditolak, pokoknya sampai orang duduk sampai pagi, sampai Berapa hari sebulan pun? 2 bulan dia nggak turun-turun. Malah diganggu, dilempar sama dia. Gitu. Dia karena ini suka melempar orang. Ya, maka tadi kita tuh ada lemparan atau ada apa, ini berarti bisa ulah dia ini. Monyet kan suka usil. Iya. Bangsa kerak-kerak ini. Ini apakah rumah doang rumah dia atau Tempat kayak dia. kerajaan gitu? Rumahnya belum tahuan, ini tempat dia nih. Ibarat dem gitu. Maka dari tanahnya ini sudah beda. Ya itu menyesatkan orang ya, Iya. ngambil jalan samping gitu.
Tapi pas kita kesini gimana dia responnya gitu, Beh? Pas kita kesini ya, Babeh kesini. Dia nggak suka, dia Gak suka dia ngerti. tidak merespon kita. Hmm. Cuman dia tidak berani untuk berbenturan sama kita. Oh iya. Nggak mau ya. Coba. Kalau kita berangkat dari awal bisa terjadi benturan. Iya. Ya, Bisa itu. kesurupan atau gimana gitu. Ya, kesurupan bisa. Kalau perempuan silakan. Pindah deh ke sebelah sana. Ini kita di bukit. Itu Kenapa pindah ke sebelah sana gitu, Beh? di mana kita posisi? Tadi kan Ke sana apa? ya pindah suaranya ke sebelah sana nih. Iya. Ya nama dia goib. Kita lewat sini loh, bisa ke situ Iya, coba. coba tengok Ini ke jalannya sebelah enak. sananya. Hati-hati ya. Kalau diibaratkan dia bersuara gitu, ngusir atau gimana tuh, Beh? Enggak, dia melarikan diri jauh. Oh, Jadi kalau istilahnya dia ngejauhin. menjauh dari kita. Tapi- Mengacaukan kita supaya kita mencari ke sana, di sana lepas. Oh, Nah, ini masih kayak ya terbengkalai itu kebunnya ini. kita tidak usah mencari masalah untuk ke bawah ya, Iya ya. karena sangat curam bawah. Nah, jadi sebelah situ pemirsa. Di dekat pohon pisang ini dia ada. Di situ banyak benar-benar mereka turun dari atas ini, pohon ini, bukit. Nih, dari atas bukit ya. Ya. Jadi nih, terus bukit mereka turun ke bawah. Jadi seakan dia melihat kita gitu, kayak orang bingung dia melihat kita. Tukang Oh, kebunnya dipantau. bukan. Ya. Dipantau terus kayak gitu ya gitu. Itu bangsa dia seperti bangsa monyet semua atau gimana tuh, Beh, dia? Atau bermacam-macam gitu. Bermacam-macam kok di sini. Astagfirullahaladzim. Allahu Akbar. Kemudian ketangkap kamera ini ada sedikit serangan cahaya di sini nih. Ini musliar, ini benar-benar serangan, pemirsa, benar banget ini. Allah. Gak apa-apa kan, Beh? Tadi ada sedikit dia mau nyerang ke sini, tapi ini malah bukan dari monyetnya ini. Ya beda lagi gitu. Ini dari, karena di bawah ini sangat banyak banget, cuman kita tidak bisa turun, sangat rawa. Kita nggak mau cari penyakit, tuh sangat rawa. Iya. Ini juga nggak dikebunin warga ya. Ya, tuh lihat itu bergerak itu pohon pisang. Yang lain diam. Ini tadi daun ini bergerak. Sekarang mulai diam. Pas di baterai dia diam. Nah, Ini pohon pisang ini bergerak. semakin kenceng nih. La haula wala quwata illa billah. Ini ada siluman babi. Jadi yang menyerang kita ini siluman babi tadi. Sini. Ya.
siluman babi dari Guntur ini. Jadi ada siluman babi kan dari Guntur. Itu ngebantuin dia atau gimana tuh? Ini baru ketemu. Dari kemarin ini nggak ada siluman babi, ini ada siluman babi. Dia mau ke sini, dia besar ini. Jadi kalau dia kayak kebo gitu gimana? iya kayak kebo, udah sangat besar. Hitam warnanya, Warnanya putih bener. Jadi nggak ada hitam, putih, semua putih. Oh, kayak babi-babi yang dipelihara gitu ya? Ya, putih cuman besar, gemuk besar. Cuman dia punya babinya, galingnya sudah ke atas, sudah hampir mau menyatu. Oh, waduh, respon permisa. Coba di zoom itu kamera blur apa gitu. Jangan ini, maju aja, coba maju biar lebih dekat ke situ karena dia posisi di situ, kita nggak bisa turun. Ya. Fokuskan coba ada blur nggak? Masih ada dia, Be? Masih. Memantau terus gimana? Ya. Gak ada interaksi gitu, Be, dari Itu dia interaksi tadi, dia nyerang, mau nyerang. Gak ada. Dia suruh kita, malah kalau Berani saya suruh turun. Kita bukan nggak mau, tapi badannya yang ya. kesini. Kalau saya kalah, kalau dia kalah dengan kita, dia mau ngasih asli siung babi, kayak apa saya nggak Saling ngerti. gitu? Hah? Saling. Modelnya kayak bulat gitu, kayak cincin tapi ada bulu, ada bulu-bulu, tapi bulat kayak cincin, kayak batu cincin, cuman berbulu. Cincinnya itu. Iya, itunya iya berbulu. Siung babi apa saya juga nggak paham itu. Tapi kita nggak tertarik karena dia binatang haram, buat apa? Dekat ya. Tunggangan seorang perempuan muda tapi kurus kecil. Babinya itu. Ya. Oh, ini di perempuannya ada dia. Ada. Jadi dia nunggangin itu. Oh, tadi nggak ada. Datang dia gitu. Selendangnya warna kehijauan. Karena ininya apa? Ikat ini warna hijau. Iya, ikat selendang di sini hijau. Oh, itu. Nah, kalau yang di baju di sininya ini, baju anunya itu warna kuning. Kuning tangan panjang, cuman selendang itunya warnanya hijau. Kalau baju ini ya kuning. Warna-warna. Dia duduk di atas babi. Jadi babi itu dipegang, didudukin. Karena babi itu besar, kayak kuda itu ya, besar lah pokoknya. Jadi gitu. dia bisa duduk di atas. Itu dia asal putri itu dari sini atau gimana tuh? Asal putri ini bukan dari sini. Kalau saya nanya dia malah nggak mau ngomong ini. Malah diem gitu. Tapi dia sinis. Ada suara pemirsa. Dengar pemirsa. Mudah-mudahan ketangkap itu. Tuh ada suara tadi dari sini ya. Karena waktu semakin malam semakin ini dia sudah semakin turun ini. Oh, powernya juga semakin gede ya. Iya. Nah, itu. Kita
bertolak untuk ke sebelah sini dulu. Jadi kita tidak usah cari masalah Iya. kita untuk naik. Kita susah di sini. Itu takutnya Ya, itu memancing kita tuh. supaya ke sana. Susah kita turunnya, lihat. Kurang ngeri. Iya. Ngeri sekali ya. Jadi bawah situ lagi itu jauh. Bukan di sini lagi situ. Di tengah pohon itu. Ya di sini, oh dekat Ya, dekat itu tuh. pohon pisang Ya, ini. dekat pisang itu. Tadi yang bunyi itu monyet di sini ini. Goyang-goyang. Geruguk, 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 geruguk. Itu monyet. Jadi semakin larut dia semakin banyak di sini. Itu suaranya di sebelah sana jauh. Kenapa di sini juga Di ada? sini ada, di situ ada. Di sini Oh monyet. banyak itu. Ya, kita sebenarnya sudah keliling nih. Sudah mulai dia. Kita dikeliling dia gitu. Iya. Jadi sudah ini bisa terjadi rail ini nanti nih. Tuh. Tanda sinyal itu. Ada sinarnya. Ya, tanda sinar itu. Ada sinar. Hah? Iya, ada sinar. Mata satu. Terus sudah mulai. Sudah. Kita hanya takut sama Allah, kita nggak usah perlu takut dengan dia. Jadi bisa terjadi bentrok fisik karena memang ini sudah Larut juga ya ini. larut malam. Saya juga nggak tahu ini sudah larut. Apakah kita harus stop dulu untuk hari ini? Gimana? Ya itu kan terserah babe aja gitu mah. Kalian kita mencari jalan untuk Turun. keluar. Ada pusaka pemirsa. Di batu itu. Ya, Itu kayak gua gitu ya bolongnya. ada pusaka. Kok Ciung Wanarang sampai ke sini? Ini pusaka Ciung Wanarang nih. Ciung Wanarang. Cuma nara. Ciung Wanarang. Oh. Jadi berbentuk keris tapi buntet. Keris buntet. Jadi kerisnya model agak kayak senjata-senjata orang Bugis gitu, kayak badik, kayak model badik-badik gitu. Iya. Ini jangan diambil. Sudah ada respon, kita mendekat. Ya, dia tidak ngasih, sudah ada tadi suara. Pemirsa, mudahan itu dengar. Itu kode, jangan dekat, jangan diambil. Ciung Wanarang punya tuh. Baik, kita jalan aja. Dia tidak. Jadi Karena di kita sini juga ada. nggak ada maksud jadi Ya, untuk kami ngambil juga gitu. tidak bermaksud untuk ngambil. Saya tidak bermaksud untuk ngambil, enggak. Cuman badan saya Ketarik gitu. tertarik aja gitu. Kesedot energi pusaka. Cuman tidak punya niat ngambil. Tadi waktu kita turun ke bawah itu saya tidak merasa. Karena Pas kan kita fokus naik. kita bukan situ kan, teralihkan fokusnya. Bener.
aman bisa. Siapa itu Bay yang datang itu? Yang punya pusaka. Oh, datang sini. Tapi responnya Jangan diambil. Maksudnya saya tidak punya niat mau ngambil, cuman badan saya tadi kesedot ya. Ya udah nggak apa-apa. Dan diambil, belum waktunya ngambil. Kata itu harus ritual ngambilnya. Karena itu keris buntet itu emas. Oh, bentuknya gitu. Emas semua. Bahannya gitu. Iya, bahannya emas. Kalau ritual baru dia. Nah, dia baru Ikhlas dia kasih harus ritual, baru dia kasih, dia ngambil. Kalau enggak, dia makan yang di bawah orang yang kerja. Oh, gitu. Ya, Ritualnya itu seperti apa gitu, Bay? Ritualnya gitu. Contohnya gitu. ini nggak bisa diomongin, Oh, nggak bisa karena diomongin, ini kok Ya, nanti gitu. orang ikut bahaya. Ya bahaya ya. Jangan. Nah, Itu privasi ya. ya privasi. Bisa diomongin. Cara nganu dia itu ngambilnya itu privasi. Ya, privasi. Enggak masalah. Saya harus benemin itu. Kamera hati-hati, kamera. Itu sangat bahaya banget. Beningin. La haula wala quwata illa billahil azim. Ya Allah. Kaf ha ya ain sad. Allah. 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 Astagfirullah. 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 Allah. Allah. Wah, pemirsa, saya sampai di sini dulu. Ya. Penelusuran kami malam ini sampai di sini. Saya sudah nggak kuat. Maafkan kalau ada salah kata. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.